Черкесктен соьйлеймиз. Куьн яхшы болсын, баалы радио тынълавшылар. Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Баслаймыз «Бизим замандасларымыз» деп аталган радио беруьвимизди. 90 ясындагы Юсуп-Хаджи Джумакулов Уьйкен Халк авылынынъ сыйлы яшавшыларынынъ бириси. Буьгуьн де атасыннан, айтувлы ногай йыравы Хан-Герейден эситкен бурынгы ногайдынъ баьтир йырларын йырлайды. Енъил болмаган яшав йолын оьткен Юсуп агай бир куьн де тоьмен болганы йок, куллыктан токтаганы йок, тувра йолыннан тайганы йок. Юсуп-Хаджи, мине, Аллахтынъ эмири мен 90 йылына келдинъиз. 90 ясына келдинъиз. Оьзинъиз кайсы аьелде тувгансыз, кимлерди атанъыз, ананъыз, мине, балалыгынъыз кайерде кеткен, сонынъ акында айтсанъыз экен. Мунда Токтамыста тувганман, аьше, сол сиздинъ касынъызда. Сол ерде. Хан-Герейден тувганман мен. Анам Акбилек аты, атам Хан-Герей, аьше, Темирхан улы. Мен сол ерде яшаганман. 52-й годка дейим сонда колхозларда куллык этип, нетип, 52-й годта службага кеткенмен. Сибирьде служить эткенмен. 7 ай лишний служить эткенмен. Аьше, срок 3 йыл эди. 7 айда лишний турганман анда, Сибирьде. Город Кемеровте. Аьше, сонда служить этип, соннан кайтып келгенмен. Соннан келгеннен сонъ да, 3 куьннен сонъ бригадир келди, «Юсуп, атынъды, арбанъды ал, принимать эт», деп. Службага кеткеннен кийин куллык эткен атымды, арбамды берип, куллык эткенмен. Аьше, соны мине кавгадан келгеннен кийин пашаялар, нелер, арбажылар бирге куллык этип, кырда тавдан агаш тасып, зат этип, колхозда зерна комбайннан тасып, соьйтип куллык эткенмен акыллы мен, аьше. Онынъ мына янында совхоз болды, 57 годта совхозда куллык эткенмен. 61-й годта пенсияга шыкканман. Соннан сонъ да куллык эткенмен мен. Токтаганым йок. Пенсиядан да алып, куллыкты этип, карт болдым. Аьше, дин йолында юрдим. Намаз кылып, зат этип. 3 йылды мына бизим ямаатта, Канхаблиде, аьпенди болып куллык эткенмен. Съездке де барып, мине, даже Бердиев съездден берген Куранына дейим де бар. Аьше, съездке эки кайтам, оны бир кайтам городта айырдык, неде, клубта. Оннан сонъ якта экинши кайтам Дом культуры, городтынъ шетинде Дом культурада, сонда йыйып бизди, аьпендилерди. Экинши кайтам тагы да Бердиевке голосовать эттик. Аьше. А мине алдын бизде авылда сиздинъ атанъыз айтувлы йыршылардынъ бириси эди. Бурынгы ногай йырларды йырлайтаган эди. Сол тувылма? Мына картлар нелер сол йырларды билетаган эдилер ме? Мине сиздинъ атанъыз да соны эситеген боларсыз. Меним йырлайтаганымды ма? Оьзлери йырлаган, Хан-Герейдинъ йырлары, о да йырлаган. Хан-Герей йырлаган, йырлайтаган эди, аьше. Бизди тойга йыйса, картлар бизде йырлайтаган аьдемди деп эситетаган эдим. «Балам, Юсуп, мунда кел», деп. Мен бараман, ав бармайды дейди. Рюмкасын ыслаган, стаканын, «Йырла», деп. Мен йырлап баслайман. Бир кыйыл йырласам, оннан сонъ токтайман, ав бираз тартады да, «Юсуп, капты, бармайды, тагы да йырла», деп. Соьйтип йырлап бизди картлар Карайдарды, мине, Кубугылды, соларды йырлап, ногай йырлар. Аьше, алдын ногайлардынъ йырымыз бар эди де бизим, йырлар йырлайтаган эдик, аьруьв, аьше. Соьйтип оьскенмиз картлардынъ ишинде. Биз, картлардынъ айтканы закон эди бизге, аьруьв болып куллык эткенмиз, аьше. Тавга неге барсак та, картлар не зат айтса, соны этип, подчиняться этип, агашты кесип, арбалардынъ уьйкенлерин, ана кавгадан келгенлердики пашаялар, арбасын да бирге тиеп, соьйтип юргенмиз биз, картларга тынълап юргенмиз. Аьше, бурынгы аьдет сонадай эди, акыллы, аьше. Юсуп агай аьвелде болган затларды эсине йыйы алады. Ногайдынъ аьдетлери йойылып баратаган акында айтады. Бурынгы тойлардынъ ярасыклыгы, маьнелиги акында да хабарлайды. Кызга яс туьссе бизге, акам айтатаган эди, акасы болаяксынъ деп. Мине, Батыргерей туьсти, оннан сонъ тагы да кимди, тагы да бир кесеги. Салимгерейлерге туьсти, акасы мен болдым. Аьше, бизде де акасы мен болып, кыздынъ тойда тойлап, сонадай эди, акыллы. Аьдет, йол бурын аьруьв эди, соьйлегендей тувыл, аьше. Соьйтип куллык этетаган эдик. Яс баска ерге туьсетаган эди. Со туьскен ериннен орайда шалып ясты кеше. Алып келеди аьнеги уьйине. «Уахахай, жойытылганынъызды тапканмыз, алып келеятырмыз», — деп, аьше, ясты аькелип, уьйге киргистип, сол ерде женъелери, кардашларынынъ пишелери колы ман согып-согып ясты, «Келдинъ ме?» деп, аьше, кушаклап нетип, оннан сонъ ана яс туьскен ерде де отырамыз ишемиз. Оннан сонъ мунда ястынъ уьйинде де тагы да отырып, ойнап, сонадай эди. Келиншекти куьндиз эсик алдына шыгаратаган эди эки женъеси. Алдына куьлмели, бетин де ябады казбалы ман. Алдына да куьлмели, неге, эки женъеси эки яныннан деп отыртып, касында отырып, бир карт, мендей карт, «Уахахай, кайнагасы йолда калды», — деп, акша таслап, кобызшы да отырады отыргышта, аьше, «Кайнысы йолда калды», — деп ойнатып, аьше, бурын сонадай эди. Айтпага, кайнысинълиси ойнайды, кайынлери ойнап, жувык еткенлери ойнап, акша таслап, 10 минет тасласа да, «О, мине, Юсуп 100 минет таслады», — деп, аьше, соьйтип уважать этип, соьйтип турганмыз акыллы. Ойынларда, тойларда алдынгы аьдетлер, аьше, ой, такоша ман, линейка мен, арба ман да, арбага да минип, аьше, линейкага келиншекти отыртып, женъеси касында, кобызшы касында, соьйтип алып келетаган эдик. Сонадай эди акыллы. Аьруьв заманлар эди, аьше. Кырда конатаган эдик. Айтпага, мине, тавга йибереди агаш керек, неге, колхозга, сарайларга, неге, авла этпеге малга, животноводство. Соны ман уьш-доьрт арба тавга барамыз Элбурганга. Сонда барып конып, агаш кесип, эртенъгиси куьн агашты арбага тиеп, кеште уьйге келетаган эдик. Эгер Башкиркага барсак, уьш куьн юретаган эдик, аьше. Сол уьйкенлердинъ айтканын этип, колхозда да соьйтип куллык этип турганмыз. Кыста да арбалар ман пишен тасыйтаган эдик. Малга, животноводствога. Тобан тасыйтаган эдик, аьше. Арбалар ман Адыгавилде маслопром бар эди. Кырга, Карайылгада уьй бар эди. Язда дояркаларды сонда коьширип, соннан флягалар ман суьтлерди маслопромга аькетип сдавать этетаган эдик. Былайда уьйлердинъ орны эндеклер, нелер бар эди. Аьше, уьйлердинъ орны. Алдын сув мунадай тувыл эди. Сув, мине, язда сув тасыса, мунда мына якка жувып келетаган эди. Соьйтип тасыйтаган эди мына сув. Алдын коьпир йок эди. Аьше, даже маслопромга флягалар тиеп баратырсак, сувдан оьтеятырсак, арбады актарып нетип, флягамыз сувга кетип, йыйып, аьше, коьпир йок, шабазавнан айланатаган эдик коьпирге. Мунда коьпир йок. Сонъында Сафарби бир коьпир салдырды, сав болсын, Кумыков Сафарби. Сол агаштан коьпир салып, кладка бар эди алдын. Адыгавил барма? Ол Адыгавил тувыл, Касай-Кабак деп айтылган, кишкей Касай-Кабак. Уьйкен Касай-Кабак, Хабез. Соннан Шыбзыква Адам, Хапсыроква Алим деп эки карт келип, мунда кос салып, уьйкен эркеклер, пишелерин де, несин де аькелип, уьй салып, соннан Хабезден коьшип келип, мунда Адыгавил деп айтылатаган эди, авыл болган. Бизикилер муннан тогайга коьшкен. Тогайда аьдем болган йок. Бизим авылдынъ аьдеми тогайлар. Бизикилерди айтатаган эди, Абдылкадыр деп болган, бу ким, Кумратов, грамотный. Сол бизим картларга, Адыгавилге, «Бизге тогай аьруьв», — деп тогайга коьшкен деди картлар, аьше, мен сизге айтайым. А мына оьзинъиз йырларды калай уьйренгенсиз? Мына йырлар оьзинъиз де йырлайсыз да, бурынгы ногай йырларды кайдан уьйренгенсиз де? Бир кесегин окып эситтирмеге боласыз ба? Мен оны атамнан уьйренгенмен. Бир кесегин дейсиз бе? Эй, сыбыравлы сырт карт йырав, Кенъес картым Кержанбай. Буьгуьнги куьнде Кубугылдынъ асылын билмейсинъ ме сен, Жанбай, ой. Эй, Токтамыс хан, Токтамыс хан, Кубугылдынъ асылын мен билмеймен. Бизде элде 170 ясын ясаган Сыбыравлы сырт карт йырав бар. Ол билмесе, ким билер Кубугылдынъ асылын, ой. Эй, атка да минер аьли йок, арбага минер яны йок. Тислери онынъ куйылган, келпет пен кактырып, шешпектен тиздирген. Тиллери онынъ тыйылган, тетик пилен коьмекейден соьйлеткен. Колтыгына косар ястык салдырган, белине бота будырган. Колына алмас коьмдирип, ез таякты илдирип, алты да бозды ектирип, Сыбыра улы Сырткыр йыравды келтирди. Ол билмесе, ким билер Кубугылдынъ асылын, ой, деген. Анавы кенъес карты, аьше, Кержанбай. Сол, соннан Токтамыс хан семелев. Анав айтады, 170 ясын ясаган Сыбыра улы Сырткыр йырав, о биледи дейди. Сонда, эй, Сыбыра улы Сырткыр йырав, ыргыланды, быргыланды, тили де келмей соьйлерге. Оны да коьрип Токтамыс хан эки тостакай бал сув берди. Бал сувды симиргенде, бал буьйрекке туьскенде, буьйрек бал ман пискенде, Кубугылдынъ асылын шешип баслады, ой, дейди. Эй, Токтамыс хан, Токтамыс хан, Кубугылдынъ асылы бабада шашлы, бир-бир туькли бар казыдынъ улы деп, ой. Эй, Токтамыс хан, Токтамыс хан, Кубугылды бос корлайсынъ. Алтын да тактан сени туьсирер Кубугыл. Басынъдагы алтын тажды тартып алып, басына киер Кубугыл. Кув кыркыр савлы шыгар ананънан, шыгып та кашар Кубугыл. Кувып та барган аьскеринъе кум каптырыр Кубугыл, ой, дейди. Ана Кубугылды Казан уьйге капаган. Соны Казан уьйде шапшак болган. Ожак бар. Анага эситтиреди, кырк кырсавлы шыгар ананънан дейди, шыгып кашар деп. Соны ман Кубугыл неден, ожактан шыгып кашкан. Сонда анавы Кержанбайды шакырады. Эй, кенъес картым Кержанбай, Кержанбай, Кубугылды кайтар тагы сен, Жанбай. Кайтар деп тилеймен, Жанбай, ой, дейди. Кенъес картына тилейди, Кубугылды кайтар деп, аьше. Эй, кайтсанаш, Кубугыл, кайтсанаш. Ханлар да бийлер кайткан сонъ, кайткан айып тувыл эди, Кубугыл. Атайынъ сага кайт дейди, ой. Эй, ханлар да бийлер кайт десе де, кайтпан мен. Куллары кургылалай алып, шыбык алып кувган сонъ, ой. Кайтсанаш, Кубугыл, кайтсанаш, кайткан айып тувыл эди, Кубугыл. Ягасы алтын сувсардан тон береди, тондай да башы болсанъ, ой. Ягасы алтын сувсардан тон берсе де, киймен мен, явырным кунсыз болган сонъ, тондай да башы болмаган сонъ, ой. Кайтсанаш, Кубугыл, кайтсанаш, кайткан айып тувыл эди, Кубугыл. Асыл атай Карапстаннан ат береди-ав, эргасы куьмистен, аттай да башы болсанъ, ой. Ханлар да бийлер кайт десе де, кайтпан мен. Асыл атай Карапстаннан ат берсе де, минмен мен. Авым да кунсыз болган сонъ, аттай да башы болмаган сонъ, ой. Кайтсанаш, Кубугыл, кайтсанаш, ханлар да бийлер кайткан сонъ, кайткан айып тувыл эди, Кубугыл. Байталыннан байтал сайлап береди, байталдай башы болсанъ, ой. Ханлар да бийлер кайт десе де, кайтпан мен. Байталыннан байтал берсе де, алман мен. Байталдай басым болман сонъ, кер авызлы Кержанбай, кер ызынъа кайт, Жанбай, кайтып жолынъды тап, Жанбай. Бетегели ерде кыр авсын, йырав йок ерде йыр авсын. Ас бергенин ийтисин, мал бергенин кулысын. Танавынъа тал кыздырып басарман, тилинъди тартпай коьмекейден сувырарман. Кылыш та тиер мойнынъа, эки айланып кан шабысыр койнынъа. Ой, дейди. Машалла. О кадер уьйкенди кайтип ятлайсыз да? Коьп боламы йырлайтаганынъыз? Картлар деп айтатаган эдим. Балам, айтайым, аьлек болсанъ, дейди. Аьлек болсанъ. Аьше, болаякка бир кайтам айтсанъ да бир, дейди. Болмаякка мынъ кайтам айтсанъ да бир, дейди. Мен анавын акам йырлайтаган эди, акамнан алганман. Сонъында яздык та, язып, аьше этип. Сонъында келип, мынавын меннен язып ал, айтаман да, книгада Карайдарды, не деп, Карайдарды да билетаган эдим, мына дейди. Уже мытканман, айта алмайман. Мынавын часто нетип тураман, аьше. Мен ишкенде, неткенде йырлайтаган эдик алдын. Энди уже Куран окыйман да. Энди ол койылган уже. Мине, мына бирев маразга болып, менде мына келиншегим карайды мени. Куллыкка да барады завалы. Улым да, келиншегим де: «Папа, сен токта», — деди, мына мараздан себеп. Оьзлери, Борис те, келиншек те, ана кишкей кыз да коьтеристи, мына мараз бан авырып, аьруьв болды бизде. Аьше, мен соннан сонъ кайтип барайым? Анда мине соьле тагы да айтады, косылып баслаган тагы да мараз деп соны. Ногай кайтип айтады, билесинъме? Картты макта да, ясты ал, дейди. Карт кимге керекти? Эски шыбады киймейсинъ де, янъы шыбады киесинъ де. Мен де сондай. Картлыгым карсы алдына келип, яслыгым елип озып кетти. Ногай халкымыздынъ бай, айтып тавысып болмаган халк яратувшылыгын билген, кулланган аьдемлер соьлеги заманда, оькинишке, коьп тувыллар. Солардынъ бириси Юсуп агай Джумакулов болады. Юсуп Джумакулов ногай тили мен биргесине ерли миллетлердинъ тиллерин, шеркеш, карашай, абаза тилинде соьйлейди. Суьйтип араб тилинде сыйлы Куран окыйды. Эне сондай уста эм оьнерли халкымыздынъ сыйлы аксакалына биз берк ден савлыкты сагынамыз. Онынъ авызыннан энди де коьп йырлар, айтув-такпаклар, ногайдынъ асыл соьзлерин эситермиз деп сенгимиз келеди. Йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.